Ya tenemos una ventana que hace ruido. Ya, entonces vamos a reparar la ventana y vamos a mostrarle qué es lo que tenemos que hacer para arreglarlo. La ventana solamente tienes que agarrar acá con la mano y acá con la mano, levantar hacia arriba 1 centímetro y luego puedes sacarlo hacia un costado la ventana y sale. Entonces ahí tenemos la ventana. Voy a llevarlo a otro lado para poder observar qué es lo que está mal. Lo que podemos observar es que esto, que debe ser como un rodaje, que es donde la ventana gira, está dañado, inclusive este también, ¿ya? Y eso pasa por el tiempo, por el polvo, por las condiciones. Entonces, este diseño es diferente a los que normalmente encuentras porque tiene taladrado acá un eje. Entonces lo que vamos a hacer es instalarle uno portátil, que ya lo inventaron ya, gracias a Dios, ya no es como antes, y este eje de plástico lo voy a derretir con un cautín y lo vamos a sacar y colocar el otro. Bueno, aquí está expuesta la ruedita, ya le hemos quitado el plástico que lleva encima y acá hemos limpiado. Lo que hemos hecho acá es limar la rueda acá, limarla con un esmeril. Si no tienes un esmeril, con una moladora, si no con bueno, tienes que usar un esmeril de todos modos, si es que no entra acá en el zócalo, e insertarlo en el zócalo aquí. Si es que entra muy flojo, solo tienes que doblarlo un poco para que entre. Ya, entonces vamos a ver si lo tenemos puesto. Ya, al otro lo que vamos a hacer es agarrar un cautín, que es una pistola de soldar, y vamos a calentar el plástico y vamos a romperlo desde la mitad. Ya, luego de romperlo a la mitad vamos a darle la vuelta y volverlo a romper por la mitad con el calor y luego sacarlo con un alicate. Ya ahí estamos cortándole con la pistola, estamos cortándole a la mitad. Con todo el calor recortamos el plástico y de ese modo va a quedar anulado la rueda esta. Muy bien, luego lo vamos a romper con un alicate. A ver. Entonces lo vamos a sacar con un alicate. Con este alicate. Ahí está. Muy bien. Luego de ello vamos a hacer al costado un espacio para poder colocar la otra rueda nueva. Pero de pasada tenemos que limpiar todo esto porque si no el polvo va a afectar a la rueda nueva también. ¿Ya? Y así es todo esto. Y ahí lo tenemos y lo vamos a colocar con mucho cuidado. Nunca hay que presionar el vidrio, o sea, yo estoy agarrando desde acá y acá. No hay que presionar el vidrio, o sea, no hay que empujar así porque se puede romper el vidrio de abajo. Entonces ya podemos ver que está bien. Y listo, vamos a colocarlo. Ahora sí, ya corre normalmente. Ya no hace el sonido de taca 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 taca. Ahora sí está bien. Muy bien, eso es todo. Esa es la manera de cómo reparar una ventana que hace chillido. Saludos.